Yn y car. Yn y car. Car. A'r gair heddiw yw mai ac yn. Yn y car. Car. Mae ham yn y car. Mae het yn y car. Mae cap yn y car. Mae m yn y car. Mae mat yn y car. Car. Mae tap yn y car. Mae pat yn y car. Mae map yn y car. Car. Y diwedd. Diolch, guys.